Palayung gambreng. Wah, Kalif jaga, Bang Kalif jaga. Bang Kalif jaga. Bang, di sini aja Bang jaganya Bang. Eh, Abang. Abang Kalif jaganya di mari. Satu, dua, tiga. Hah? Iya kan? Aing ngumpet mana ya? Aku Aing ngumpet sini aja ya. Mudah-mudahan nggak ketahuan. Oh dia Bang Kalif. Aing belum ketahuan ye. Aing belum ketahuan ye. Yeay, ketahuan. Oh, ketahuan. Waduh, abang kau tahu Aing ngumpet di mari. Yuk yuk yuk, kita jaga lagi siapa yang ketebak pertama tadi. Siapa? Siapa yang ketebak pertama tadi ya? Ayo, ngaku. Siapa yang ketebak pertama? Siapa sekarang yang jaga? Ayo. Oh iya, kakak Sophie, ayo, ayo. Ngumpet lagi, ayo. Dah, jamnya. Pada main apa sih? Umpet. Main petak umpet Jamile. Ayo Jamile mau ikutan. mau dong ikutan, ayo ayo ayo. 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 Oh, Jamilenya jaga. Yaudah ayo jaga. Yaudah Abang Kalif ngumpet ntar Jamile sambil hitung minum ya. sampai 10 ya. Iya, ayo hitung nih. 1, 2, 3, 4, 5. Udah belum ya? Oh belum. Cepetan apa sih? Nggak bener ngumpet doang. Udah belum? Udah. Gimana ya? Oh no, oh no, no, Abang Kalif ketawa dong, ketawa dong. Wah, Aye kalah sama Abang Gaza, Aye kalah nih. Aduh, satu lagi kakak Sophia sama Baron nih. Mana nih? Ini nih, kakak Sophia. Aing ngumpet di mana nih ya? Yang aman. Di mari aja deh. Kayaknya di mari enak bener. Ya udah, ayo di mari eh. Oh, di mari enak nih. Ada kain putih nih. Ah, itu tutupin lah biar Aye aman. Nah, begini kan aman Aye. Pasti Aye nggak ketahuan nih. Ih, tempat ngumpetnya Aye enak bener dah nih. Sampai Aye ngantuk. Abang Baron di mana ya? Aye nyari kagak ketemu nih. Ada yang tahu kagak sih? Di mana ya? Di mana ya? Coba kita cari sama-sama aja yuk. Yuk, cari sama-sama. Ah, apaan lah? Putih-putih, gerak-gerak. Itu hantu. Ah, kabur! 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 Duh, duh. Ada apa nih geremet-geremet? Duh, gatel, gatel. Aduh. Lah, pada kemanain temen aye? Kok jadi sepi bener? Duh, malah horor bener lagi nih tempat. Ih, jadi merinding disco aye. Apaan tuh? Kabur.